So guys, lake, oh, labangso adim hedi la flyover nangkemanai mi lo mati di. Dak Langching pen ulti ho, arve yang te di. Lang dopikpik labangso adim, drain aphrang ladak pahopan drain do ho. Ke laso adim hedi, non ke la flyover banai detlo mati di. Amatsi drain avedetlo, amat Langching pen thophi, amatsi non atum abangke lang padamji aphansi avarsai keklemlo bon jo. Labangso adim hedi, la flyover lo, la bus stand aphrang. Non abang flyover lo hedi. JCB pen non dak aselam longlo. Athe mate dak sungpik anlo, mane arve yang lo pute di labangso adim. Langching pen thopti po kedam anta lang inglum thop inglum thop ti la gari. Auto hai abangke la floor anta lang inglum lap ti la ba. Arve jongsi thepik pote la-an sose po, bonsitame la non arve yang pachom pacham sitame di. Lake la auto sitame la floor an sitame inglum chok inglum chok ti laso adim. Lasi non abang latum la lang padamji aphan hedi kabor-i ponlo lason jalo. Laso adim itum non sitame nanglitum thek ponlongji non ta hedi. Te ladak jo lang padamji aphansi daksi kehut ponlo jo. La lang padam po, dak lang dopikpik ho non ta jo lang do. Ako non along do lang, mane la flyover along hedi. Jo, ai nonsi lang theplo dak bonailo pu amatsi hedi. Tangte kardom de Arun Terang ahin pen ho, pini video nangvangpi labang lo, pini Sunday. Sunday arni jo labangso adim jo ladak hedi lang. Lang dopikpik labangso adim ho, la JCB si non abang jo. Lang non abang kethep thulo la flyover arum hedi. Jo la JCB pen non banai bomlo jo. Tangte lang kardom de ho, non atum.